Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑна хушма пулӑшу. Патшалӑх Канашӗ кӑҫалхи бюджета кӗртнӗ улшӑнусене йышӑнчӗ. Раҫҫейри хуласем ӑмӑртаҫҫӗ. Шупашкар 80 ытла хула йышӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Автобуспа хула тӑрӑх ача садне ҫӳрекенсем валли ҫӗнӗ экскурси маршручӗ уҫӑлчӗ. Федераци центрӗнчен республика хыснине 4 миллиард тенкӗ ытла хушма укҫа килнӗ. Ӑна республикӑри социаллӑ объектсем тума усӑ курӗҫ. Ӑҫта мӗн чухлӗ ярассине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем черетлӗ 39-мӗш сессире пӑхса тухрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче республика хыснине 480 миллион тенкӗ килсе ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа федераци бюджетӗнчен тӑватӑ ытла миллиард хушма укҫа-тенкӗ куҫнӑ. Ҫапла майпа 2016 ҫулта республика хыснин тупӑш пайӗ 4 миллиард та 340 миллион тенкӗ ӳснӗ. Налукран кӗрекен укҫа 579 миллиона яхӑн. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫалхи бюджет укҫи улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн 38 миллиард та 870 миллион тенкӗпе танлашнине палӑртрӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче палӑртса хунипе танлаштарсан вӑл 21% ытларах. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне ҫул-йӗр хывма, ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсене тума тата юсама ярӗҫ. Культура, туризм, агропромышленноҫ комплексӗ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма та патшалӑх пулӑшу кӳрет. Анчах та ку списока Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат пулнӑ ҫурта кӗртмен. Халӗ вӑл тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицейӗн иккӗмӗш корпусӗ шутланать. Ҫакна шкул ҫуртне юсамаллипе тата вӗрентӳ тытӑмне улӑштарассипе ҫыхӑнтарнӑ. Ӗҫлӗ тӗлпулусемпе калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн 25 миллион тенкӗ хула бюджетӗнчен уйӑрмалла тесе йышӑннӑ. Республика вара стратегиллӗ тӗллевсене татса парӗ. Кадет шкулӗпе Волжский 3 микрорайонти шкул тата Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртне тума Чӑваш Ен бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат малашне музыка училищин хушса тунӑ ҫуртӗнче пулӗ. Унта ӳнерпе ӑсталӑхне тарӑннӑн алла илекен ачасем вӗренӗҫ. Ҫуртне вара ҫитес ҫул тума пуҫлӗҫ. Сессире Чӑваш Енри бюджет улшӑнӑвӗн саккунне икӗ вулавпа пӑхса тухнӑ. 34 депутат килӗшнине пӗлтернӗ, иккӗшӗ хирӗҫленӗ, тӑваттӑшӗ тытӑнса тӑнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Патшалӑх Канашӗ тӗрлӗ политика куҫӗпе пӑхакан влаҫ органӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та тӗрӗс йышӑнусем туса малалла ӗҫлеме нимӗн те чӑрмантарманнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан партисен сасӑлав бюллетенӗнчи йӗркине палӑртрӗҫ. Шӑпа ярса палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри парти уйрӑмӗсен йӗрки суйлавра ҫакӑн пек пулӗ. ЛДПР, Партия пенсионеров за справедливость, Единая Россия, Справедливая Россия, Коммунистическая партия Российской Федерации, Патриоты России, Яблоко. Паян телевиденипе радио эфирӗнче суйлав умӗнхи материалсене вырнаҫтармалли вӑхӑта пайларӗҫ. Уйрӑм кандидатсемпе партисем саккунпа килӗшӳллӗн эфир вӑхӑчӗпе тӳлевсӗр те, укҫалла та усӑ курма пултараҫҫӗ. Аса илтерер, пирӗн телерадиокомпани суйлава хутшӑнакансене виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче сӑмах парать, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш Ен наци радиовӗ тата Тӑван радио. Республикӑри кадастр инженерӗсем Саратов тӑрӑхӗнчен килнӗ ӗҫтешӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсем пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парассинчи ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫармалла-и, ҫуртсемпе хваттерсен документацине хатӗрлемелле-и е куҫман пурлӑх чиккине палӑртмалла. Пӗтӗмпех кадастр инженерӗсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре паян ку ӗҫре ятарлӑ лицензиллӗ 360 специалист тӑрӑшать. Малашне те вӗсен ҫак тытӑмрах ӗҫлес тесен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадастр инженерӗсен организацине кӗмелле. Ку пӗрлешӳсем темиҫе. Хӑшӗн пайташӗ пулассине пирӗн тӑрӑхри инженерсен раштав уйӑхӗ вӗҫӗччен татса памалла. Вулавӑшсенче ӗҫлекенсем халӑха кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе тата ҫыравҫӑсемпе паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Поэтсемпе писательсем хӑйсем те вулаканпа библиотекӑсенче тӗл пулаҫҫӗ. Республикӑри тӗп вулавӑшпа ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ малашне тата та ҫывӑхрах пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Наци библиотеки вулакана кӗнеке е хаҫат-журналпа тивӗҫтернисӗр пуҫне вуншар тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Чи пархатарлисен шутӗнче, ачасемпе ҫамрӑксене вулама хӑнӑхтарни, кӑсӑклӑ та асамлӑ тӗлпулусенче ҫыравҫӑсемпе паллаштарни. Библиотека пуҫлӑхӗпе Светлана Стариковӑпа профессиллӗ писательсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов малашнехи ӗҫсене палӑртакан килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Кун пек килӗшӳ вот, наци библиотекипе профессионал писательсен тата ытти союзсем те ман шутпа туман. Вот, кун пек килӗшӳ килӗшӳ мӗн? Вӑл яваплӑх. Вот, вӑл яваплӑх чи кирлӗ. Вӑл хут ҫинче кӑна юлмасть. Вӑл яваплӑх. Мӗншӗн аванта мар пулать. Енчен те эпир ҫав килӗшӳ турӑмӑр пулсан, хамӑр ӗҫсене тума манмастӑр пулсан. Вот, ҫав вӑхӑтрах эпир ӗҫсене ӗнтӗ нумай ӗҫ тунӑ-ха ӗнтӗ яланах. Мӗншӗн тесен библиотекарьсем вӗсем, писательсемшӗн чи кирлӗ ҫынсем. Историн пысӑк пулӑмӗ пулса иртет. Мӗншӗн пек калатӑп? Мӗншӗн тесен чӑнах та тӗрӗсех палӑртрӗҫ. Юлашки 20 ҫул хушшинче чӑваш литературине куҫарас ӗҫ, ӑна пропагандӑлас ӗҫ халь пӗр писательсен союзӗ ҫинче кӑна мар, ҫак пархатарлӑ ӗҫре наци библиотеки пысӑк ӗҫ туса пырать. Раҫҫейри телевиденипе радио ҫыхӑнӑвне йӗркелекен пӗрлешӳ 15 ҫул тултарчӗ. Унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ те хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫтешсене саламлама тата вӗсен кулленхи ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма республикӑри телерадиохумсем салатакан центра ҫитсе килчӗ. Аналог мелӗпе ӗҫлекен сакӑр радиостанци тата 12 телеканал пурте тӳлевсӗр. Шупашкарти телевиденипе радиостанци республикӑра чи пысӑк ҫыхӑну операторӗсенчен пӗри шутланать. Кашни киле тенӗ пекех пахалӑхлӑ теле тата радио кӑларӑмсене илсе ҫитерет. Халӗ телерадиохумсем яракан центр цифра телевидени йӗркелессипе ӗҫлет. Умра пысӑк тӗллевсем. 2018-мӗш ҫулччен цифра телевиденийӗ республикӑра пурӑнакансен 98 проценчӗ патне ҫитӗ. Цифра каналне пӑхма ятарлӑ приставка е антенна кирлӗ. Ҫӗнӗ йышши телевизорсене вара ҫак пайсемпе заводрах тивӗҫтереҫҫӗ. Куракансенчен ытларах пайӗ паян 10 телеканал пӑхма пултарать. Малашне вӗсен йышӗ 20-е ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгения Фандеркина, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен республикӑра хастар яш-кӗрӗме хавхалантаракан стипенди илме май паракан хутсене йышӑнаҫҫӗ. Хушма укҫана 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫула ҫитмен пултаруллӑ ҫамрӑксем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Уйӑхсерен 1830 тенкӗ илес текенсен ҫирӗп суйлав витӗр тухмалла. Шкул ачисемпе студентсем тӗслӗхрен вӗренӳре ӗлкӗрсе пынине ҫӗршыв шайӗнчи олимпиадӑсенче, наукӑпа практика конференцийӗсенче, ӑмӑртусенче, общество пурнӑҫӗнче мӗнлерех ӑнӑҫлӑ хутшӑннине пӑхаҫҫӗ. 2015 ҫулччен стипендие темиҫе хут тивӗҫнисем те илме пултарнӑ. Кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Раҫҫейре пуҫарнӑ «Чӗрӗ уроксем» проект анлӑланса та аталанса пырать. Шупашкарти паллӑ вырӑнсене халӗ пӗчӗккисем ятарлӑ транспортпа ҫитсе кураҫҫӗ. 75-мӗш ача садне ҫӳрекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хула тӑрӑх автобуспа ҫул ҫӳреве тухрӗҫ. Ҫамрӑк туристсен маршручӗ иккӗмӗш Кӗтерне патша палӑкӗ умӗнчен пуҫланать. Кунта вӗсене патша майрин пулӑшаканӗсем кӗтсе илеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем шӑпӑрлансене Кӗтерне патша пирки каласа кӑтартаҫҫӗ, палӑка мӗншӗн ҫак вырӑнта лартнине ӑнлантараҫҫӗ. Малалла туристсен автобусӗ Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытать. Пӗчӗккисем хӑвӑртах Мухтав монуменчӗ патне ҫитрӗҫ. Экскурсовода тимлӗн куҫ илмесӗр итлеҫҫӗ вӗсем, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене параҫҫӗ, ҫийӗнчех хуравне илеҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, паркра вырнаҫнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи техника умӗнчен ача садне ҫӳрекенсем татӑлма пӗлмерӗҫ. Танксемпе пушкӑсене тытса пӑхма та юрать-ҫке кунта. Ачасемпе ҫул ҫӳреве тухрӑмӑр 75-мӗш садикран. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем тата нумайрах пулсан питӗ лайӑх. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркри зоокӗтес вара ача садне ҫӳрекенсене уйрӑмах килӗшрӗ. Мӗнле кӑна чӗрчун ҫук пулӗ кунта. Качакасемпе кроликсене ҫитерме май пурри те пӗчӗкскерсемшӗн савӑнӑҫ киленӗҫ. Кунти чӗрчунсем алла хӑнӑхнӑ, пӑлан та ҫынсенчен хӑрамасть. Хулара ҫитӗнекенсемшӗн пурте кӑсӑклӑ, пурте ҫӗнӗ. Хула тӑрӑх автобуспа турист проекчӗ Шупашкарта ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Унпа килӗшӳллӗн 30 ача садӗнчи 500 ытла ача ҫул ҫӳреве тухӗ. Ҫакӑн пек майпа ачасен тавракурӑмӗ аталанать, курни-илтни нумайлӑхах асра юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Раҫҫейре хӑтлӑ та илемлӗ, кӑмӑллӑ та илӗртӳллӗ хула ятне тивӗҫлине суйлаҫҫӗ. Шупашкар вара ку рейтингра тӑваттӑмӗш тӑрать. Чӑваш Республикин тӗп хулишӗн 100 000 яхӑн ҫын сасӑланӑ. Пӗрремӗш вырӑнта Ингушети Республикинчи Магас хули. Уншӑн 171 пин ҫын сасӑланӑ. Ун хыҫҫӑн Касрама пырать 170 пин ҫын. Виҫҫӗмӗш вырӑнта 113 пин ҫын килӗштернипе Владивосток хули лекнӗ. Сасӑлав раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнче чарӑнать. Юратнӑ хуламӑршӑн экран ҫинчи электронлӑ адреспа сасӑлама пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.